Gó Zsolt, Rex Hungaria et Croatia, Imperator Calestis, Testor quod non erit in edia, non erit paupertas, non erit in justita. Et testor quod progetum ecclesia, Pater Noster Iesus Christi et Sancte Crucis. Et testor quod progetum patria ab omnibus, unicis nostris Saracenorum, Judeorum et populus Barbarus. Et testor quod progetum alba Hungaria et alba Croatia, servare albedo ilarum regionum. Et testor quod regnum iunctus, Hungaria et Croatia, massorum mandatum caeli, sic mi Deus adiuvet.